Tabung-tabung ini bekerja dengan memanfaatkan air yang mengalir ke sebuah tangki kecil di atas perahu. Saat bagian bawahnya dipanaskan, sebagian air berubah jadi uap dan membentuk gelembung yang mengembang di dalam tangki. Gelembung ini mendorong air keluar dari ujung perahu. Lalu karena bagian pipa lebih dingin, udara di dalamnya kembali menyusut dan bergerak ke arah tangki, sambil menarik air masuk lagi. Proses mengembang saat panas dan menyusut saat dingin ini terjadi terus-menerus. Dari sinilah muncul dorongan yang bikin perahu bisa bergerak sendiri, tanpa mesin atau bagian yang berputar.